Dim ond pan fydd y lefel yn y manylion yn nodi eitem neu ddarn, y gallwch ofyn am gopi o eitem. Gellir gwneud hyn mewn dwy ffordd. Pan fyddwch yn dod o hyd i eitem o ddiddordeb yn y catalog, cliciwch ar y tab Archebu a Gweld. Gwnewch yn siŵr eich bod wedi cofrestru i weld yr holl opsiynau. Dewisiwch Cais am ddyfn brys. Bydd hyn wedyn yn mynd â chi i ffurflen archebu 4 cam syml. Os hoffech archebu copïau o fwy nag un eitem, awgrymwn eich bod yn ychwanegu'r holl eitemau at eich rhestr dymuniadau. Cliciwch ar y tab Ychwanegu at rhestr fer i'r dde o'r sgrin ar bob un o'r dogfennau sydd eu hangen. Sylwch na ellir sganio pob dogfen yn ein casgliadau, a bod rhai eitemau hefyd yn rhy fawr neu fregus i ni eu copïo. Pan fydd eich rhestr dymuniadau'n gyflawn, gallwch ddewis yr eitemau rydych angen copi ohoni drwy roi tic yn y blwch yn y golofn dyfn brys wrth ymyl yr eitem. Unwaith y byddwch wedi ticio'r holl flychau wrth ymyl y dogfennau sydd eu hangen, cliciwch dyfn brys ar frig y golofn. Yna, cewch eich cyfeirio at y ffurflen archebu 4 cam syml. Unwaith y byddwch wedi cyrraedd y ffurflen archebu, byddwch yn cael yr opsiwn i adolygu'r eitemau yr hoffech, dewis eich hoff fformat o'ch copi, dewis dull cyflwyno, ac yn olaf, cyflwynwch eich cais. Cyn gynted ag y bydd y cais am ddyfyniad wedi dod i law, byddwn yn asesu cyflwr y dogfennau sicrhau ei bod yn addas i'w copïo ac yn rhoi pris i chi. Gallai hyn gymryd hyd at 5 diwrnod, felly peidiwch â phoeni os nad ydych yn clywed gennym ar unwaith. Yna, byddwch yn derbyn e-bost yn rhoi gwybod i chi am gyfanswm y pris a bod y cais dyfyniad wedi weithredu, neu e-bost i esbonio os na allwn gyflawni eich cais am gopi. Os na byddwch yn derbyn e-bost, gwiriwch eich blwch e-bost sothach. Fel arall, gallwch weld dyfyniadau drwy fewn gofnodi eich cyfri drwy glicio ar eich enw defnyddiwr ar dop ochr de'r hafan a dewis Eich dyfn brysiau. Os hoffech fwrw ymlaen a thalu, cliciwch y gwymplen Gweithredu eitem wrth ymyl eich dyfyniad a dewisiwch Talu nawr. Yna, gofynnir i chi dderbyn ein telerau ac amodau gan gynnwys halfraint a gwirio eich archeb. Unwaith y gwneir hyn, dewisiwch Ymlaen i ardal dalu ddiogel ar waelod y dudalen. Bydd hyn wedyn yn mynd â chi i system dalu ddiogel y cyngor i brosesu'r taliad. Unwaith y bydd y taliad wedi mynd drwodd, bydd eich cais yn cael ei gwblhau cyn gynted â phosib. Fel arfer, o fewn 5 diwrnod gwaith, ond ar y degau prysur gall hyn fod yn hirach.